presently she no dey industry again. For her mind, she go think say na wetin God say make she come do for life, na be that one. She no know say people don change her overnight. Presently, she no dey industry again. She dey sell provision. And the person wey do her this thing just dey excel, dey go for industry. So I say make I drop this short video here and make we share am, make e go round, make the world people see am say wicked people still dey exist, and no be only people wey carry gun na im wicked, no be only people wey use cutlass kill person na im wicked. People dey wey wicked pass people wey dey carry gun. Na I say make I use this thing tell una. Shall never end. See, you see all this picture so, all this picture na human being picture. Normally, na shrine I dey so, na shrine here be. This very day, I just come village, come greet my father. As I reach village, normally now, you know wetin your papa dey do. Now I say, okay, now I still play reach chamber. As I reach here, some of these pictures where I turn the back so, I know those people. And one of them, which I dey remove so, these three pictures wey I remove so, na my colleague, na girl. So now I remove the picture based on say I know wetin dey sup. So I remove the picture now. Now I go give my dad. So I bring them come back, make people for see where I for remove the picture. Now I go give my dad, say, ah, Baba, this picture so, wey I no wan reveal the front so, na my colleague picture. Na him my dad tell me say, ah, na your person? I say yes. So na him let me know say na another of my female colleague, na him bring her female colleague picture come. Say make the girl no pass am for industry. So as I see am, the necessary thing wey dem suppose do to take remove am, na I first beg Baba, na I say, okay, Baba, make we do am like this. Na we remove am. You understand? Na we remove this picture. Now, my greatest surprise is the person picture wey I see so, I know am. And the person wey bring her own picture still come here, I still know am. So, as far as this person don see this thing, I call her already, make she do public apology. If she no do public apology, I go post this video and I go reveal her own picture for the world so they know say people still dey wey dey do bad. If you like, dey form, I be this, I be that, no take sabi pray for yourself. You no know wetin other people wey you call your friend dey do for your back. I just say make I do this small video because wetin my eye see today, my mouth no fit talk. Normally, before, people go bring picture come, even before we comot for village, they go do one or two things based on e no concern us. We just lock up, we go say e no concern you, you no know the person. This one na person wey I know, wey we dey gather dey play, we dey gather dey eat. Then person wey we still dey gather dey eat for the same industry. Na him come bring picture come say make dem reduce the girl career, make she no make am reach other people. You see how wicked people are. No be business thing now o. This na industry wey more than 1 million people fit excel at a time. Na one girl go come dey treat other person bad. Don't be surprised, na boy matter na him catch them. As I said earlier, I give this girl, because I don call her now, I give am 7 days make she take run public apology. If she no do am, I go post her picture and I go post the girl picture wey she bring come here, make una see wetin life dey do. Presently, the girl picture wey she even post now, the girl na provision she dey sell. Presently, she no dey industry again. For her mind, she go think say na wetin God say make she come do for life, na be that one. She no know say people don change her overnight. Presently, she no dey industry again. She dey sell provision. And the person wey do her this thing just dey excel, dey go for industry. So I say make I drop this short video here and make we share am, make e go round, make the world people see am say wicked people still dey exist, and no be only people wey carry gun na him wicked, no be only people wey use cutlass kill person na him wicked. People dey wey wicked pass people wey dey carry gun. Na I say make I use this thing tell una.